Чӑваш наци библиотекин курав залӗнче хӑйне евӗрлӗ концерт иртрӗ. Ӑна Анисим Асламас композитора тата ҫак паллӑ музыкҫӑсен йӑхне халалларӗҫ. Куракансен йышӗнче пирӗн корреспондент Александр Осипов та пулчӗ. Концерта хӑйне евӗрлӗ тесе палӑртма сӑлтав пур. Шӑп ҫулталӑк каялла пурнӑҫран Анисим Асламас арӑмӗ Мария Васильевна 89-ра ҫитсе пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ун хыҫҫӑн тепӗр пилӗк кунтан амӑшне пытарма Чехи ҫӗршывӗнчен килнӗ ывӑлӗ Алексей Асламас йывӑр ҫухатӑвне чӑтаймасӑр вилчӗ. Пирӗн юратнӑ ҫынсене асӑнса концерт ирттерме ун чухнех шутласа хутӑмӑр. Эпир пурте музыкҫӑсем, музыкӑран вырӑнлӑ мӗнпе асӑнма пултарӑпӑр эпир, терӗ пухӑннисене Алексей Асламас арӑмӗ Инна. Анисим Асламас мӑнукӗсем Шупашкарта вӗренме пуҫланӑ каярахпа ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле Чехири Теплиц ятлӑ хулана тухса кайсан унта музыка енӗпе вӗренсе тухнӑ. Алексей сӗрме купӑс калаканӗ, Антон композитор-пианист. Музыка тӗслӗхӗпе тӗрлӗ енлӗ пулчӗ концерт. Ҫирӗмӗш ӗмӗрти чаплӑ композиторсен хайлавӗсем нумай, Барбер, Рахманинов, Свиридов, вӗсемпе пӗрле Анисим Асламас кӗввисем янрарӗҫ. Вӗсен нотисене сӗрме купӑспа фортепиано валли тата фортепианопа иккӗн калама пурӑннӑ чух пианист-дирижер Алексей Асламас хатӗрленӗ. Вӑл Шупашкарта, Хусанпа Питӗрте аслӑ пӗлӳ илнӗ, ҫав тери пултаруллӑ музыкҫӑ пулнӑ. Чехири Брно хулинчи опера театрӗнче вӑй хунӑ, консерваторинче профессор пулса вӗрентнӗ. Алексей Сӗрме купӑсҫӑпа ҫӗнӗ хайлав авторӗ Антон Канцонетто ятлӑ пьеса тухса каларӗҫ. Ҫав тери чуна пырса тивекен кӗвве вӑл ашшӗне асӑнса ҫырни туйӑнатех. Концерт программине Асламасӑн вӑтам хӗрӗ Татьяна, Шупашкар музыкҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Дмитрий Семкин оперӑпа балет театрӗн юрӑҫи, Марина Саприко фортепиано калаканӗ тата ыттисем пулчӗҫ. Асламассен ҫемйипе эпӗ питӗ ҫывӑх ӗнтӗ. Музыкӑна кӗрес тенӗ чухне пӗрремӗш эп хамӑн аттепе Асламас патне килне килнӗччӗ. Мӗншӗн тесен Асламас ман аттепе музыка училищинче пӗр курсра вӗреннӗ, пӗр комнатӑра вӗсем пурӑннӑ. Асламас питӗ ача чухнех вӑл питӗ талантлӑ ача пулнӑ. Мана атте каласа паратчӗ вӑл шӑл ҫинче турецкий марша питӗ лайӑх калатчӗ тесе ҫавӑн пек шӑлне шаккаса питӗ турри ӑна питӗ нумай панӑ. Ҫавӑнпа унӑн ывӑлӗ те питӗ талантлӑ. Ывӑлӗпе пӗр Хусан консерваторинче пӗрле вӗреннӗ. Асламасӑн арӑмӗ вара Ленин вӑл Тӑвай районӗнчен манӑн аннепе вӗсем ҫывӑх туссем пулса ӳснӗ. Ҫавӑнпа Асламас мана музыка ҫулӗ ҫине тӑратма питӗ нумай пулӑшнӑ тес пать. Пысӑк тав калас килет. Пухӑннисем асӑннӑ концерчӗн хурлӑхлӑ шухӑш-туйӑмне те, професси пахалӑхне те палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Вадим Владимиров.